Ita, isagot mi kada kayo ti istorya, Ana Pauluan. Lubwag ti daga. Tampo kitang aldaw, iti panakigasang-gasat ni Mortal Ahiro, iti drama Ana Pauluan. Alipogpog! Makitam ti aglaw-law, apong? Anya na po. Anya lugar to'y nakadadanunan tan. At data iti may sa pasat ti syudad. Ay sos, syudad da ito'y. Kat no ti makuna syudad kat nadalos ti aglaw-law. Ismar ti dagiti tao. Ken Numapan kay ti sintro, kasta ti makita mapong. Ngamno iti igid a pasat ti syudad. Akas dito'y ayan ta ita. Ado ti makita masana makapabangar. agata. Ay apo, ay pumanaw tan dito'y. Matay tayo iti dakes nga angot. Nagdakes ti malangab no agpalayo po iti angin. Dayta dakes nga angin ti gapuna. No apay nga data ita dito yapong. Unaya. Umay ka apong. Kasarita ta dayta bakit kan balasita nga masabat ta. Ay sos, swertitan sa itabalasang ko. Ano ka swerte? Apong, swerte na kano ka data. Hoy, asino kayo ha? Imay kayo kadi agitud iti saranay dito yung lugar may. Saan? Umay kami lang agpasyar dito ayan nyo. Apong, agkakaribusot iti tao ijay. Ay sos. Anya day jayon basang kao. Amang ano adda nagpinag-agrasya. Inta kita kanina. Ay, matay tayong kunkunada. Agsubli ka dito, agsubli ka. Ay anya nga tati pagik-ikisan dagiti tao apo. Kita nga mapong. Kita mi jay abanda. Ha? Agkub-kubwar ti daga. Mapantay jay apong. Umadayo kayo dita kakabsa. Adaywan nyo dayta kasla mabukbukwal adaga. Ay, apay kapsat. Anyat mapaspasama. Saan mi nga ambo? Pagamuan na takasla adadakkel abanag amang tuktok bob iti dayta paset ti solar. Apong, saan ka pumanaw dito ya? Adda papanak. Sige. Nana, da kayo ka ditipan nakapangulo iti daytoy a lugar? Unan tanatayan ti kapitan iti daytoy aka eskwataran. Asawak dayjay, iso asya kontin sukat da. Nukas ta nga rod. Bilinan nyo dagiti tao, ta umadayo da ditoy. Umadayo kayo. Ne, asino ka amang bilin kanya? Saan kayo nagdamag? Sige. Anya daytan nga mapaspasamag. Ay kapsat. Kung palong timbaga ni kulas nga po. Yada yung itimbagga dagiti tao. Ay, kapsat. Nadadakil nga ima. Inamata na di may sa babae. Ay, demonyo! Umadayo kayon kakabsat! Taray! Asino ka man anabiyag? Agpakita ka! Wow! Yak tilubwag ti daga! Anya ka man nakita ti Parswa? Agpakita ka! Paluspusan ti ginamatam a babae! Yak tilubwag ti daga! Bunyagan dak iti higanti butardo! Wow! Ruk atam ti ginamatam a babae! Higanti butardo! Agpakita ka! Saan ka kaya't makita? Lumneden ti nakatag-ay nga ima. Mangrugin ama igabor dagiti na ikubwar adaga. Anya day ta Parswa. Kalma! Kalma! Kalma kayo, kanaw! Nudin tinakil nga ima! Nagpukaw mo tinatayar a lalaki apaman na pimig sa tiyangin! Ay, si Jai! Ay, di kay madanagan kakabsat. Tay jay nakita yung akasla prinsipe. Kat podpod no, prinsipe. Anya ka no? Anya ti kinunam kabsat alakay. Ha?
Ayawagan na kiti kabsat, bobot. Saan ko adamdamagan tinagan mo? Anya jay kinunam? Dayjay nakita yo akasla prinsipi. Et podpod na prinsipi kunak. Iso dayjay ni prinsipi Agilos. Immortal salakan tayo at tao. Immortal ka no? Anya? Agam ang mangaw kan samatan si Kalakay. Wano agkabaw kan. Kapitana! Jay anak ko! Limne din iti daga! Impal na jay nagdakil nga ima! Tulungan niyo ko ma! Ay! Anak mo dayjay kabsat. Ay, wan! Ay! Sana si Kati pagdawata kiti tulong talak na kayudan kan! Ay! Alan apo kapitana! Uray no saan ko abinutusan dahil di lang kayo mo nagkapitan! Ay katulungan na kami kumaa! Uray no natayan! Awan ti amok apamuspusan. Ay na! Jak amuno ka sa nupay ang maisalakan di anak mo. Agato na. Umay kakabsat agato na. Umasidag tayo tilim na dan anak mo. Ay, saan? Hindi ka pa ganyan pagpatulungan. Ala ka din kakalugaran. Tulungan na ka diya. Isbalin nyo ka diya, anak ka. Tulungan da! Awan makangagking ka. At datan ito nagtinaga. Rukatan na! Agad kadwata. Isungay tugod ka. Aging gati pagumumukak. Ayan ka din! Apay nga awan makita! Bulagak ka din! Saan ka, bulag? At datang amin iti unag tinaga. Put-put-putan ka. Isuwati ka madanagan. Makaayos kanto iti nalukay. No at datan iti gungugong. Saan di nakyadayo? Isublinak itinagapwanta! Saan kaya dayo iti nagkapwanta? Gapo tagkalugaran ta. Anya? Asino ka? Manangap ko manintiyang dud mo. Agkakang dudta. Saan nagkama ka? Kagurak ti bagbagam. Urat. Asawan kan. Uray anya tararamidam. Di nakmasawa. Saan ka kayat? Para makita. Makurukur ti daga. Kat maparnway ti dakkel nga abot. Apag naak. Ipan ka iti umuko. Babaan ti pan nakabalinti angin. Matuntunak ti ayan dayjay karkar na kadagiti tao. Wan. Karkar na anabiyag dayjay iti imatang dagiti tao. Prinsipi Agilos! Nya pong bubod. Ni Wonder Bubod. Imbagak asan a pumanaw iti ayan na itay. Ngam sinurot na klata ditoy. Umay ka dito'y turod! Wonder Bubod! At data iti kangatwa na paset ti purok dagiti squatter. Matanawagan ti nakarogrog ita karayan. Saanan a maibaga akarayan ti makitkita ta, Wonder Bubod. Wala niya. Dandani na apan iti nagduduma tumpaw aruot. Isarin nga agarawadanong. Napalpalan iti nagduduma arugit. Anak kay ramanan ng dagiti lumot, ti dalan ti danom. Iso asaanan nga agayos pay. Ket dita, nagbalayan ti nagduduma akita ti makadurman anabiyag, iti dayta akarayan. Anya na kinalad ti makita ta manipod dito'y torod. Aramid mo't lang dagiti agindag ditoy, dagiti makitkita ta, Wonder Bubod.
Kita ang Prinsipe Agilos. Nagbukwar ti danom iti katengaan ti karayan. Ay, Aday jayan ti urayak nga agparang. Anya to'y ayan ko. Pasig abasura ti makita nga aglanglangoy iti ruwar to'y kaslahigan ti a plastik anak kay pupukag. Inang! Tulungan na! Awan ti makatulong kin ka. Uwakan! Asawan kan! Ayan mo! Apay nga yung pupuknak dito'y nakalawlawa a plastik! Makitam ti nagplastaran to'y plastik a nagtakderam. Ha, dakulak ko ti makitkitam. Ha ha ha. Anya! Sang kaput-put ka lang. Ngam inton agbalin kamutan na higante. Tapno agbalin ka apad nunko. Ha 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 ha. Agpadatanton. Asawang kanton. Ha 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 ha. Nakasagana kan, Wonder Bubod? Wan, Master Prinsipe Agilos. Ngam, ano da ito'y suot kon? At dahil mit ko asa na master ti danom. Kanagdamot tangki ti angin ang nakakapot iti bukot ko. Tapno makapagpaot ka iti lansad day ta nakarugrugit akarayan, Wonder Bubod. Nakasagana kon. No kastang rod, saan tang agdadali ti kanito? Mapantan, Wonder Bubod. Aday ta. Naawatan adagos ni Wonder Bubod ti sinyas ka. Agturungan iti nagbaatan dagiti saka ti higante aparswa. Mamatiak ang napigsapay lang ni Wonder Bubod. Itilaksid ti kinalakaynan. Pudno na ikan itinaidumduma a kinapigsa. Wenno kinaandor. Ngam saan ama ipaiken kwa na ti kasta. No nakapsot ti baginan. Ha? Dugsolan nan ti dua kakaslabola. Nakibor iti hosto ti danom. Nang nagdaligik sa. Nakikakalimnag ti higante. Ibaday ang nakakarga iti dakila plastik. Dayayan! Ditay! Adak! Ditay! Paglangoyak! Ada nang tudok iti bakrang ko. Kanibusan namon, Butardo. Agtalinad ka iti lansad to'y naunag akarayan. Ang nagbalinan apagbasuraan. Kanyat mapaspasama ko niya. Marunaw kan, Butardo. Maigamar ti marunaw abagim. Iti daytoy nakarugrugit adanaw. Napigsa ti bilag ti angin nga ibumbak iti tinudok ko abakrang mo. Marunaw kan, Butardo! Agyamanag, utang ko tibiyang ko kan ka ama bubud. Oy, si Kalakay! Inanaanom to'y anak ko. Inang, dimungtan, iso tinang ispal kanyag. Anya! Dahito'y alakay! Nyay, agure ka. Apay akas ta ti suot mo. Nangalamit ti dayta, Santan nga agbayag dito Wonder Bubod. Master Prinsipe Agilos. Da kayo adwa? Ay, siya. Umadayo ta dito. Da kayo tinang parmak ejay higante? Dumngag kayo. Da kayo amin nga agnanad iti daytoy a lugar.
Pati baga day tao. Anya ti magana. Anya ti baga ti hero. O sino kayo? Sa dino tinaggap-gapuan nyo? Rimkwas ti lubwag ti daga. Apinatanor ti saan anasaya at asistema ti panagbiagyo at tao. Basol yu matlaeng. No apay anadidigra kayo. Babaen dayjay nakaskas daaw aparswa. Anya ti kayat mo asawan sang sangaili? Kas makita yu mat nga epekto ti madi a sistema yo. Karayan ti asidag ti purok yo. Ngem pinagbalin yo a pagibalangan iti iso amin arugit yo. Amin arugit. Iso ti inot anang pataod iti karkar na anabiyag. Nga iso matlaang ti mangungaw kada kayo. Naparmak mi jay higante alubwag ti daga. Ngam no agtultuloy ti kaawan ti pakasiknan nyo iti aglawlaw. Ket punwan nyo latta iti nagduduma akita ti basura ti aglawlaw. Kang runaan ti karayan. Saan tulaang akas kinibutardo alubwag ti daga. Ti tumaod amang butbuteng. Ken mang patay kada kayo. Agring kayon. Baliwan nyo ti sistema ti panagbiagyo. Kayo, di agbas-basura dita. Dakot basura ta. Mapantan Wonder Bobod. Awanan ti gapuna. Tapno agtali na agtapay ditoy. Panawan da kayon! Babay kada kayo amin! Agsublitan iti nagkapuanta Wonder Bobod. Ditan gagayem, tinagdibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang gasat ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon